Ni kay Soto ngatan iti napekpeklan na Pilipino nga gayayam iti NBA mga kataniw. Mga kataniw, sakbay man ng ikakbiyag dayta apluma. Iyawis ko lata iti pa nag-subscribe yo iti YouTube channel ko. Agyaman mga kataniw. Ni kay ngatan saan na may libak kasta may tapaabak no basketball pagpatangan dito'y Pilipinas kas ipasimudaag dagiti ring no sa dino lang ditan anay palkat iti likudan ni Pinoy kurang iti tayag saan ngay sutitupeng tapno iti daytoy ngay ayam ket saanen nga gayat tatipudno naturedlat ta sumalaksak kas tamet nga glayap iti sangwanan dagiti kalaban anatatayag nakita kinay matangan tayo dagita galad kas kadagiti kalabes international competition na naglabas when atiw tayo man iti height at daan tayo met iti big heart ita gapo kadagita kababalin kenadaan na'y dumalaing ado ditan dagiti basketballista tayo itan sa bali anasyon ket inain agay ayam sadyay iti agduduma team kasta itan nakasikat ni Pilipino ngaman niya nga tan na nasiksikat pa'y no adamay sa 2-3 ang itondodo tayawan pulina sa balidara 100% a Pilipino kasla iti pangpangastayo ani kay Soto when ni kay Soto nga tan daytan sungbat tinabayagen inururay ni Juan Pinoy anapekpeklan agay ayam iti paraangan iti basketball kadakkelan ken kasikatan when kay Soto si kakuman good luck kadaraan ikararagmi iti baligim iti daytoy nga inkatartari kagayan ket dawat mi iti namarswa ti salunat mo inna kasalwadan.